Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Siz Millet telekanalında Haberler informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün böyle malümatlarnen tanış etemiz. Bahçesarayda küçük ve orta iş boyunca bölük açıldı. Canköy rayonınıñ Babatay köyünde köpür ğayrıdan tiklenildi. Qarasuvbazar sakinlerine adliyeciler konsultatsiya keçirdiler. Qırımda istidatlı saqat balaları içün festival ötkerildi. Rossiya müim memleket, bu arbiy sverhderjava, böyle bildirüvni şimdilik Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti sayılğan Barak Obama Berlinde kantsler Angela Merkel ile keçirilgen matbuat konferentsiyasında seslendirdi. O qayd etti ki, er kes Rusiye muvafaqiyetli olğanını, onıñ iqtisadiyatı yükselgenini, qomşu memleketler ile eyi munasebetler qurğanını istey. Obama em de ümütini bildirdi ki, devletniñ yañı yolbaşçısı Donald Trump Rusiye ile işbirlik yönelişini devam etecek. Amma bunen beraber Rusiye Washington ile kelişmegen vaqıtta Moskvağa qarşı turacaq. Что касается России, мой принципиальный подход не менялся с тех пор, как я стал президентом. Россия важная страна. Это военная сверхдержава. Она имеет влияние в регионе и по всему миру. Для того, чтобы мы могли решать множество сложных задач, в наших интересах работать вместе с Россией. Я пытался вести конструктивный диалог с Москвой, но я реалистичен в понимании того, что у нас есть огромные различия. Различия в том, как видит мир Россия и как видим его мы. Bugün siyaset repressiyağa oğrağanlarnıñ uquqlarını yañıdan tiklemek komissiyası toplaşuvını keçirdi. Bu yerden mühbirimiz Asan Abibullayev. Qırım Cumhuriyetinde devlet milliy siyaset ömürge keçirilüv saasında Rusiye Federatsiyası Prezidenti Vladimir Putinniñ Qırımdan sürgün etilgen halqlarnıñ reabiliştirüv aqta emri esas faktor ola. Onıñ eñ müim maqsadı sürgün etilgen halqlarnıñ tarihiy adaletligini ğayrıdan tiklemek. Şimdiki künge Aqmescit rayon memuriyeti milletlerara ve konfessiyalarnıñ munasebetleri boyunca bölügi teşkil etildi ve çalışmaqta. Qırımnıñ reabilitatsiya etilgen halqlarına içtimaiy destek kösterile. Согласно этого законодательного акта на территории Республики Крым гражданам выплачивается ежемесячная денежная выплата в размере 500 рублей. Производится оплата 50% от, заним, от занимаемой площади жилых помещений в коммунальных квартирах, в том числе и членам их семей. Оплата в размере 50% коммунальных услуг и также оплата в размере 50% за подключение к водоотведению, газоснабжению, электроснабжению. Беспла имеют право также граждане на бесплатное установление стационарного телефона, льготный проезд в автобусах, троллейбусах, трамваях, следующих по городским и пригородным маршрутам. Постановлением Совета министров от номер 611 также утвержден порядок обеспечения жилья гражданам из числа депортированных. Вот что в рамках этих вышеперечисленных законодательных актов, начиная от указа президента и постановлением Совета министров, делается на территории Симферопольского района, является также вопросами, рассматриваемыми на заседании следующей нашей комиссии. Я буквально попрошу у вас минут 5-6 времени внимания и расскажу, что в рамках этого уже нами сделано. Qırım Cumhuriyetiniñ vitse-spikeri Remzi İlyasov qayd etti ki, komissiyasınıñ esas vazifesi, bu sürgün etilgen halqlarnıñ episi aq-uquqlarını qaytarmaqtır. Принять все меры, чтобы репрессированные были восстановлены в своих правах, права как реабилитированные. Это главная задача комиссии. И более того, учитывая массовые просто как бы, ну, обращения людей, сегодня от этих комиссий очень многое зависит, в том числе и какова будет ситуация в целом в Крыму или в регионе, или конкретно на их территории в плане ну, социальной там, напряженности, будет или не будет она. И при этом, безусловно, мы как законодательный орган, я дал им понять, что мониторьте, встречайтесь с людьми, проводите собрания, на места выезжайте. Возможно, где-то надо будет ну, какие-то поправки вносить, те или иные нормативные правовые акты, о чем мы должны ну, вовремя все знать для того, чтобы принимать своевременное решение. Bağçasarayda Novaya formatsiya serlevalı regionlarara cemaat teşkilâtınıñ küçük ve orta iş boyunca bölügi açıldı. Bu endi teşkilâtnıñ üçünci bölügi, böyle kibi müessiseler İslâm Terek ve Canköyde yerleşe. İş adamlarına bu yer nenen meraqlı ve Bağçasarayda kim onıñ yolbaşçısı olacağı aqqında Sabriye Halilâyeva bile. İlk evelâ Novaya formatsiyanıñ azaları yerli bölüginiñ yolbaşçısını sayladılar. Bu vazifeni Qırım Cumhuriyet Şurasınıñ deputatı Dmitriy Rogaçöv alıp baracaq. Yolbaşçı Tabaçninskiy köy şurasınıñ başına 30 biñ ruble miqdarında sertifikatnı berdi. Bu parağa Födor Fuglev mektebiniñ sportçılarına sport aletleri ve kiyimleri ketirilecek. Bundan ğayrı, Rogaçöv diger de planlarınen paylaştı. Yaqın vaqıtlarda Frunze soqağı ve Altıncı bazarnıñ arasında Rusiye Federatsiya subyektleriniñ alleyası yaratılacaq. Это объявление конкурса будет среди архитекторов, дизайнеров, которые здесь обучаются. Мы хотим создать предпроектное такое решение в виде эскизного, эскизного предложения для городской администрации создания аллеи субъектов федерации, то есть здесь в городе непосредственно Бахчисарае. И то есть установить, не, собраться нам будет совместно установить правила этого конкурса и лучшее эскизное предложение, которое жюри выберет, так сказать, будет те ребята, тот коллектив, который этот предложит, будет награжден, ну, тоже денежной премией. Новая formatsiya regionlarara cemaat teşkilâtınıñ küçük ve orta iş boyunca regionlarnen çalışqan komitetiniñ reberi Oleg Rogojin qayd etti ki, kün-künden işniñ alıp barılması inkişafınen meraqlanğan iş adamlarınıñ sayısı ep artmaqta. Если вот к таким вопросам будут приобщаться, подключаться депутаты Госсовета, и бизнес себя будет поувереннее чувствовать, и экономика Крыма будет, это будет значительно влиять на развитие экономики Крыма. Bağçasaray ve Bağçasaray rayonınıñ iş adamlarınıñ sözlerine köre, Novaya formatsiya teşkilâtınıñ yaratıluvı çoq vaqıttan kerekli edi. Şeerde iş adamlarınıñ çoqusı şahsiy hayriye işlernen oğraşmaqta. Bölükniñ açıluvı insanlarnıñ quvetlerini birleştirer. Под общим руководством согласовывать вопросы какие-то, тем более в наше время сейчас много и юридические темы, и практические, которые выходят на нашу деятельность. Мы в настоящее время многие не знаем в вопросах правовых, как этим заниматься. То есть это должно быть организовано в какую-то структуру, которая бы имела возможность доводить для, до предпринимателей те, э, так будем говорить, задачи, которые стоят на сегодняшний день. Новая formatsiya teşkilâtı üç ay devamında öz işini alıp bara. Bu vaqıt devamında Canköy şeerinde ve İslâm Terekte bölükler açıldı. Teşkilâtnıñ başı Yuriy Ayrapetyan aytqanına köre, teşkilâtta şimdi yüzge yaqın insan kirmekte. До конца года у нас в графике стоит Ялта, 9 декабря, 25 ноября, 25 ноября Феодосия, 9 декабря Ялта, 15 декабря город Севастополь. Это пока то, что в графике. Помимо этого у нас запланировано Раздольное. Если мы успеем в этом году, будет здорово, потому что там пока костяк формируется. Yuriy Ayrapetyan qayd etti ki, teşkilâtnıñ yardımınen iş adamları ve cumhuriyetiniñ akimiyet vekilleri arasında bağ yaratılır. Bundan da ğayrı insanlar içün yañı iş yerleri açılmaq mümkün. Novaya formatsiyanıñ ruhı bir yerde turmay. Yaqın vaqıtları olar umumrusiye basamağına çıqmaq planlaştıralar. Sankt-Peterburg şeerinde Novaya formatsiyanıñ bölügi peyda olacaq. Sabriye Halilâyeva, Akim Mustafayev, Cemile İslâmova, Millet içün. Yengil VAZ 2106 arabası ve Ford Transit yük yolcu arabasınıñ iştiragi ile qaza bugün saba Qarasuvbazar Seyitler yolunda yüz berdi. Qaza yerine deral acele hızmetler kelip yetti. Birinci fikirlerge köre Ford Transit arabasınıñ aydavcısı özüni qolğa alıp olamadı ve qarşı yolğa çıqıp ketti. Anda VAZ 2106-ğa qarşı kelip urdı. Qaza neticesinde 6 adam zarar kördi. Olarnıñ birisi can berdi. Qazağa oğrağanlar Qarasuvbazar hastahanesiniñ qabul bölügine yetkizildiler. Bugün Aqmescitte Geroyi Krımskoy zemli serlevalı risaleniñ ekinci neşiri taqdim etildi. Maqalege Qırımnıñ çeşit millet qaramanları kirsetildi. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Bu Qırım toprağınıñ qaramanları adlı broşüranıñ ekinci neşriyatı. İlk kere neşriyat bu seneniñ yanvar ayında dünya yüzüni kördi. O vaqıtları kitapçıqqa Ekinci cian cenkinde 20 iştirak etken qırımlılar aqqında malümatlar kirsetildi. Ekinci broşürada ise 41 qaraman aqqında malümat yerleştirildi. Leyhanıñ maqsadı yarımadamıznıñ yaşlarını öz keçmişi aqqında hatırasını saqlamaq içün birleşmektir. Broşüra Novaya alternativa adlı teşkilâtı ve İlim, tasil ve yaşlar nazirliginiñ qoltutuvı ile işlep çıqarıldı ve neşir etildi. Bu kommertsiya olmağan leyha, o Halqara islâm missiyanıñ maliye yardımı ile meydanğa ketirildi. Чтобы передать и Духовному управлению мусульман Крыма. И Министерству образования для ребят, которые обучаются на крымско-татарском языке. Вот. И еще мы передадим ее в Крымский федеральный университет для проведения уроков военно-патриотического воспитания ну, в структурных подразделениях КФУ. Broşüra eki tilinde, yani qırımtatar ve rus tillerinde neşir etildi. Onıñ tirajı büyük degil, er bir tilde 500 nushadır. Qırımtatar tiline tercimesi ile yazıcı ve jurnalist Ablâziz Veliyev oğraştı. Taqdimnamesinde broşüranıñ neşirinde iştirak etken 15 insan bulundı. Olar episi fahriy yarlıqlar ile mukâfatlandı. Olar arasında Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reis muavini ve Qırım cemaat areketiniñ yolbaşçısı Remzi İlyasov da bar. Bu cenk tek ayrı milletler degil, bütün millet, Sovet ükümetiniñ bütün halqı degende, Sovetskiy Soyuz degende, episi iştirak etmege birinci künlerden başladılar. Ve tek bu dostluq, bu arada işte qarama-qarşı olmadı, tek işte bu bunen Sovet ükümeti yeñdi ve faşistlerden işte tek özün özüni tek degil, işte bu bütün Avropanı da qorçaladı ve temizledi. Broşürada 41 Qırım qaramanı aqqında maqaleler kirsetildi. Olardan onı qırımtatarlardır. Bular Amethan Sultan, Abdul Teyfuq, Fetislâm Abilov, Uzeir Abduramanov, Alime Abdinanova, Seyitnebi Abduramanov, Seyitnafe Seytveliyev, Nasibulla Velilâyev, Umer Adamanov ve Abduraim Reşidov. Taqdimnamesinde Sovet Birliginiñ qaramanı Sergey Kostritskiyniñ torunı da bar edi. Qaraman bir qaç orden ile mukâfatlandı. Veterannıñ torunı öz qart dedeniñ cesürligi aqqında tarif etti. Он повел третью катерную бригаду в войне с Японией на саму Японию. И его бригада выполнила успешно задание. За это он получил звезду Героя Советского Союза. Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ hadimi Ruslan Abdullayev tarif etti ki, müftiyat daima milletlerara barışıqlıqqa doğrultılğan leyhalarğa qol tuta. Bizler er vaqıt özüniñ yaşların em tarihine, em vatanına saip çıqmalarda er vaqıt qol tutamız. Onıñ içün eger de öyle bir istek, öyle bir initsiativa bar ise, eyvalla degendayın biz em beklermiz, em qol tutarmız. Broşüralardan ğayrı bu malümatnı tezden internette de körmek mümkün olacaq. Kelecekte maqaleler Novaya alternativa teşkilâtınıñ saytında da yerleşecek. Ayşe Şulakova, Umer Mustafayev, Millet içün. Qurucılar Canköy rayonınıñ Babatay köyünde köpürni ğayrıdan tiklep bitirdiler. Bu köpür keçken seneniñ baarinde yıqılğan edi. Bu aqta bugün Tehnik nezaret hızmeti serlevalı devlet unitar müessisesi Vladimir Aleksandrenko haber etti. Onıñ sözlerine köre, endi köpürniñ eki tarafında araba yolu yasaldı. Köpürniñ üstü ise sementlendi. Köpür üstündeki yolda tek sızıqlar çızmaq qaldı. Hatırlatamız, 2015 sene mayısnıñ 22-sinde yerli emiyet taşığan Canköy rayonınıñ Babatay ve Qamacı köyleri arasındaki araba yolda köpür eskirdi ve soñra Pobednaya özeninden keçken köpür yolu yıqıldı. Bundan soñ üç kilometrlik vaqtınca keçit quruldı. Köpür ğayrıdan tiklenilüvi ile Tatarstan Cumhuriyetiniñ qurucı şirketi oğraştı. Evelki planlarğa köre, qurucılıq dekabrniñ beşinde yekünlenmek kerek edi. Qarasuvbazarda milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlar işi boyunca devlet komiteti ve Millet telekanalı ile içtimaiy uquq leyhası çerçivesinde adliyecilerniñ konsultatsiyası keçirildi. Komitet mütehassısları ve Bizim aqqımız programmasınıñ alıp barıcısı Oksana Loboda şeer ve rayon sakinleri ile körüşip suallerge cevap berdiler. Reşide Umerova Qarasuvbazar rayonınıñ Petrova köyünden keldi. Çoq yıllar devamında o narazılıq aktsiyalarınıñ iştirakçisi edi. Bunnen beraber, şahsiy topraq uçastkanıñ saibi olmaq ümüt ete edi. Amma akimiyet vekilleriniñ vadelerine baqmadan, Ukraina zamanında topraq meseleni qadın öyle de çezip olamadı. Ayta ki, narazılıq aktsiya iştirakçilerine uçastkalarnı berecekleri aqqında eşitkende birden inanmadı. Bu sebepten atta vesiqalarnı da teslim etmedi. Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde eki biñden ziyade insan topraq damartalarını elde etken soñ ise Reşide hanum de ariza yazmağa qarar aldı. Onıñ faydası olurmı ya da yoq bilmek içün o Devlet milletler komitetiniñ hadimlerine muracaat etti. Mogu ли я получить земельный участок под строительство жилого дома как участник? Поляны протеста, так как мы не вошли вовремя, не сдали документацию. И вот такой вопрос сегодня возник. Посоветовали написать заявление, написать обознавательно, какой был номер участка, кто был старший на участке, то есть показать в обязательном порядке, где находится этот земельный участок, потому что у нас непосредственно было такое задание э, выстроить времянки. Там есть какие-то, я думаю, что остатки уже от того, что мы строили. Şefika Fundukçiyeva tarif ete ki, Yaltada evniñ bir qısmını satmağa istey. Amma mülkiyetini nasıl bölmek bilmey. Adliyeciler ise ne yerge muracaat etmesini añlattılar. Я пришла по квартирному вопросу. Там квартира на два хозяина как бы. Одна четвертая и три четвертых. Большая часть моя. И мы не можем разделить его. Теперь надо через суд нам раздел, ну, счета разделить и узаконить вот эти планировки. Devlet milletler komitetiniñ adliyecileri aytalar, Qarasuvbazarda grajdanlarnıñ ekseriyeti topraq meseleleri ile muracaat ettiler. Сегодня было много обращений граждан, были различные вопросы. Вопросы касались земельных отношений, вопросы раздела имущества, гражданства, а также наследства. Что касается последнего, гражданке посоветовали обратиться в суд для восстановления срока вступления в наследство. Nevbetteki cuma künü Devlet milletler komitet adliyecileriniñ çıqış konsultatsiyaları Aqmescitte şeer memuriyeti binasında olıp keçmesi planlaştırıla. Leviza Sitbilâlova, Oksana Labada, Edem İsmailov, Millet içün. Çoq milletli Qırım tamam böyle serlevalı resimler yarışı öz işini başladı. Bu yarışta iştirak etmege istegen balalar 3 yaştan 10 yaşqa qadar olmaq kerekler. Yarışnıñ teşkilâtçıları Devlet Milletler Ara Komiteti ve Meraba gazetası oldı. Bu aqta Sultaniye Sitakaeva tarif etecek. Devlet milletler ara komitetiniñ matbuat hızmet reberi Zarina Suleymanova bildirdi ki, bala resimler yarışınıñ teşkil etmek ğayesi kelecek yañı yıl bayramlarınıñ arfesinde peyda oldı. Onıñ fikirince, çoq milletli Qırımnı bala közlerinen körmek pek meraqlı olur. Yarışta iştirak etmek içün resimni poçta vastasınen dekabr 23-nece yollamaq kerek ve mıtlaqa balanıñ adı, soyadı ve yaşı bildirilmek kerek. Adres böyle, Aqmescit şeeri, Trubaçenko soqağı, 23. Resimlerniñ fotosını ekranlarda berilgen elektron poçtasına yollamaq mümkün. Основной задачей конкурса является воспитание патриотизма и укрепление межнационального единства среди маленьких крымчан. Итоги конкурса будут подведены перед Новым годом. Хотелось бы также добавить, что все участники конкурса получат гарантированные подарки и приятные сюрпризы от организаторов. Bugün bizim televizion taqımımız yarış iştirakçilerine yol aldı. Ediye ve Edem Sufyanovlar beşinci sınıfta oquylar. Olar böyle kibi merasimlerde er vaqıt iştirak etmege tırışalar. Çoq milletli Qırım adlı yarış istisna olmadı. Я узнала об этом конкурсе в Фейсбуке, там было написано об этом. И тоже захотела принять участие, как-то поинтересоваться. И в этом рисунке я нарисовала э, людей разных национальностей, которые э, помогают друг другу и поддерживают. И э, если мы все будем дружить, то у нас все будет хорошо всегда. Edem Sufyanov resim çızmağa pek seve. Bu onıñ avesliklerinden biridir. Bundan ğayrı balalar oyun, yır ve teatr ustalığı ile oğraşalar. Edem öz resiminiñ ğayesi aqta tarif etti. Я люблю рисовать. Сегодня я нарисовала о том, что наш Крым многонационален. Я хочу сказать, что если мы, все национальности будут дружить, то мы будем непобедимы. Yarışnıñ neticeleri Meraba gazetasınıñ yañı yıldan evelki çıqışında belli olacaq. İştirakçiler içün episi resimlerniñ sergisi ve yañı yıllıq narat bayramı teşkil olunacaq. Bugün Ediye ve Edem bu resimlerni fotoğa çıqarıp, elektron adresine yollaycaqlar. Olar ğalip çıqmağa ümüt eteler ki, biz ise olarğa muvafaqiyetler tileymiz. Sultaniye Sitakaeva, Alişer Alimov, Millet içün. İcat er türlü balalarnı birleştire. Qırımda ilk sefer istidatlı saqat balalar içün Шаг навстречу serlevalı festival ötkerildi. Merasimde biñden ziyade bala iştirak etti. Bu tedbirden Gülnara Karimova. Шаг навстречу adlı festival Rusiyede Sankt-Peterburg şeerinde 9 yıldan berli ötkerile. Bundan ğayrı o çoq diger memleketlerde belli. İmkânları sıñır olğan balalar sanada çıqışlarda bulunalar. Yırlaylar, resim çızalar, oynaylar ve çalalar. Olarnıñ istidatları da sıñırsız. Olar ilham bereler. Нацелено оно в первую очередь на то, чтобы показать, что дети с ограниченными возможностями здоровья, дети с инвалидностью, они владеют и обладают теми же правами, как и обычные дети. И в первую очередь это право на жизнь и э, право на э, то, что они показывают свои умения, способности, что эти дети обладают такими же э, способностями, они такие же одаренные, как и обычные дети. Festival eki basamaqta keçe. Qırımnıñ 18 regionından kelgen biñden ziyade bala sekiz nominatsiyada iştirak etmek içün istek bildirdiler. Olarnıñ arasında 70 insan ğalip çıqtı. 9 yaşlı Vladislav Fedyayev balalıqtan resim çızmağa seve. Onıñ qolları ve ayaqları çalışmay. Amma o çızmaq içün öz usulını taptı. Bala fırçını dudaqları ile tutıp resim yarata. Вообще он э, очень любит рисовать, но хочет стать доктором. Потому что он говорит, я хочу, чтобы все детки были здоровыми. И все время говорит, что бабушка, я буду стараться, чтобы пойти ножками и чтобы у меня ручки работали, потому что я хочу таким быть, как все детки. Я хочу познакомиться с рисунками, какие они бывают, как они рисуют, детки. Arslan Bekirov 10 yaşında, onıñ bir eli yoq. 4 yıl evelsi o qarışıq küreş ile oğraşmağa istegen edi. Onıñ idmancısı Nuri Ablâzov ikâye ete. Arslan oña kelgende o şaşmalağan edi. Soñ ise Arslan diger balalardan ayırılmağanını añladı. Честно говоря, думал, что это будет очень тяжело работать с таким ребенком. И ему, и мне, и психологически, и физически. Но я, э, как тренер, ошибся. Потому что вот у таких детей, оказывается, э, вот эти возможности, они не ограничены, они не ограничены. То есть, наоборот, этих возможностей э, больше, наверное, в порядок, чем вот у детей, у которых каких-то недостатков нету. Я занимаюсь хортингом 4 года, но еще я хожу на тэквондо 3 года уже. Мне нравится ходить на хортинг. Тренер очень хороший. Master-klasslardan soñ kontsert ve mukâfatlandıruv merasimi ötkerildi. Er bir bala diplom ve qıymetli bahşışlar aldı. Ve eñ müimi ise imkânları sıñırlı olğan bala pozitiv duyğular ile toldı. За третье место Бароненко Алевтину. Моя дочь участвовала в конкурсе, сделали оригами, рябину. Э, Мы получили призовое место. Очень рады и хотим на следующий год поучаствовать опять в этом конкурсе. Bu kün böyle balalar içün masal kibi keçti. Masalnıñ baş qaramanları ise festival iştirakçileri oldı. Olar öz nümünesi ile icat içün iç bir türlü sıñırlar olmağanını tasdiqladılar. Gülnara Karimova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Sudaqlı belli ressam, agronom, arbiy ve yazıcı bu episi Ahtem Aliyev aqqında. Öz 72 yaşında o tek ressam degil de, o em de şair ve yazıcıdır. Amma bundan ğayrı ressam mütehassıs olmağa istey. Safiye Şukurova bu istidatlı insan ile subet etti. Resim yaratmağa meraq Ahtem beyde ta balalıqta peyda olğan edi. O vaqıtları onıñ ağası ressam Fevzi Aliyev belli ressamnen Zarema Trasinova ile oqudı. Sanatqa sevgi aşlağan insan da Ahtem beyniñ ağası oldı. Пользовался э, учебниками, которые он иногда приносил домой. Читал, постепенно вникал в эту суть. Я же, когда увидел я портреты, я думал, как можно нарисовать на бумаге человеческий облик, такой вид, или пейзаж, или э, какой-нибудь натюрморт. И вот я пробовал, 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 и в конце концов вот постепенно мне сказали, что я уже стал художником. Я сам не, не профессионал, я любитель, аматорский художник. Ahtem bey 1975 senesi Qırımğa avdet olunğan soñ özüniñ faaliyetine ciddiy yanaşıp başladı. Ayta ki tuvğan yer ana vatan oña ilham bere. Когда увидел прекрасный наш родной край, я же не представлял ее, раньше не был я здесь. Я думал, море и земля все ровное, а здесь кругом такие пейзажи, такие э, горы, такие скалы, такие волны, очень красивые. И вот это все красота вдохновила меня на написание этих пейзажей. Таракташ, Красота побережья, южное побережье, Бахчисарай. Ressam peyzaj, natürmort, graffiti yarata, amma eñ çoq portretler yaratmağa seve. Onıñ galereyasında İsmail Gasprinskiyniñ, Amethan Sultannıñ, soy-soplarınıñ ve atta özüniñ portretini körmege mümkün. Közleri saqat olğanı içün resim yaratqanda usta közlük ve lupanen qullana. Agronom zenaatı ressamğa yañı, köy hocalıqnen bağlı eserlerni yaratmağa ilham bere. Писание вдохновение, просто у меня задумка такая была. Там и женщины будут участвовать, девушки будут участвовать, там и виноградари будут, и садовники, овощеводы. Öz icadında Ahtem Aliyev rus şairine Aleksandr Puşkinge büyük diqqat ayıra. Bu tesadufen degil. Ahtem beyniñ qartdedesi Muhammed Mustafa 1820 senede Hansarayda Aleksandr Puşkinnen tanış olğan edi. Soñra ise Ahtem beyniñ qartdedesi Puşkinni musafirlikke çağırğan edi. И вот они познакомились и рассказали друг другу. И он позвал его в гости. А дом наш, прадед, находился рядом с ханским дворцом. По рассказам мамы, что они, видимо, разговаривали о Коране, о истории ханского дворца. Şimdi Ahtem bey Puşkin ve Muhammed Mustafa qartdedesiniñ körüşüvleri aqta hatırlavlar yazıp başladı. Bir yıldan soñ ise Puşkin ve qırımtatarlar serlevalı kitabını çıqarmağa planlaştıra. Bundan da ğayrı yüzden ziyade resimlerniñ müellifi 49 sergi keçirdi. Aprel ayında ise yubiley olğan ellinci sergisini teşkil etmege istey. Safiye Şukurova, Enver Ablâziz, Millet içün. Böyleliknen yayınımız soñuna yetti. Şimdilik bolğan malümatlarımız edi. Kelecek raatlıq künleriñiz yahşı keçsin, evleriñizde tınçlıq ve amanlıq olsun. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.